Thoihenbadu nungsina yaifabibu mu konsili. Thoihenbana tapna. Abema, janaba tarase. Lao, thenkrani. Yaifabisu thoihenbagi mathadagi thoklaktuna mapi adu taitoi aduga. Asumna thoihenbana yaifabibu mayum fauba thilamlaga masu mayum dankre. Asumna nongmadagi nini-dagi yumni tha nimu haujinkre. Nongmagi numitni thoihenbaga yaifabiga unanaba hainaraduna makoi ani famduna wari sanari. Thoihenbana, Abema, ngasise kai numino khangbra? Yaifabina, khangde dada kai numino. Asi fauba khangda male. Dada khangda tawneba kai numino ba? Ho dubra ngasise ibani na ahanba thengnakiba numitune October date 23. Aya dada aidi kaubaneba aidi hayengne na leirine. Tawni nangdi ada namito amta usilo. Yaifabisu mamit adu tapna isinjay. Thoihenba magi pocketay kudoba malagthoraktuna yaifabigi khutsa aduda sizinbi. Yaifabi mamit tapna pangthoraktuna yengnai. Kudobadu bada thoihenbada momonokna yengzaduna. Aya, sidi yamna fazayi dada. Thoihenba nungsina yaifabide yenglaga. Aina pige khanba kuirabane. Aikoida leirakanda oina pige khanbane. Ada ngasi oina pirage tawne. Adude aisune dada ibanigi luhongba numitta aina kainoma pigena khallaga thamjaba ama leibako. Aduda pidoine dada. Kai pono? Haidokire luhongba numitta oina pigeba. Luhongbase haujigekta oiningeda. Yaifabidu thoihenbagi thabagwaida oinana khudumna tablapna thilli aduga machingadu tumthoga walibado ayoma thamoi taure amta kaida tagengo aima ikayam khangdi Yaifabi khudangi gari edu yenglaga aya dada pung mari tare laoba chalase tasunu kaino thenglasu nayum asengbada chalalordubo Yaifabidu makhong adu thillaga dada yaro haba as laobase Thoihenba noga hoi la chalase asumna nidu gari dugi manakta lai gari adu kakatuna start ngangi adubu hawaiba yadre Thoihenbana os kaino torisina Asi hairaga kumthaduna yengi Yaifabina kaidarage dada thau loira malene adudi kamaina tawdeba laose aswaida leibre yenglase anidu gari adu illaga lai Yaifabidi thengjilakpa aduda masadu pakhatpa mipaiba farai asumna sum thengjilakpana pung 3 henkre memchadu thoihenbada call tarai Thoihenba tapna paikhallaga ima memchana ibunga nangbu kaida lege thengine nangbo Thoihenba lalataraga ima Yaifabiga aiga leye memcha ngakna ha kaino ne kaino asibu nate kaidarige haba Thoihenbana wari pumbalirami memchana pare laibakta tamlalabani khalo yumda lakminaro haujik mana yumda jinbadane mina fana khaloi lao ko hoima asumna Thoihenbana mamanaba magi gari thauraga Yaifabibu moigi mayumda halawinarami memchaga rajengasu mapanda ngairaga leirami Yaifabiga Thoihenbagasu tapna changai Yaifabisu rajen amadi memchagada khurumi memchana yare bema kaisu khaluranu ko imana dum phajana ge chak ising chathoga potharo Yaifabi tapna oima asumna Yaifabiga Thoihenbagasu chak khara charaga kada changlaga pothanakre
Asumna numit adusu haukhre. Nongale yaifabi ayuk nganna gotuna thabak inkhang loisili. Rajen amadi memchasu hagwalai. Yaifabi cha lonba loreduna puthoraaga Rajenga memchagada cha du pirai. Baba, cha, imagisu. Yare. Thamo. Adoi bema. Aisu pau haidokpa chaladabani. Mi ngairine. Ado luhongbase. Khara thunaba hek hairamage. Sida punna ibungoga tamo. Yaifabi ikaina. Oi baba. Asi hairaga imungda changkhre. Memchana. Moi pabong, kauni ko. Luhongbado khara thunaba hairamo. Aisu bazarda poche leirani. Hoida. Haima. Ahan singsu la amale. Ibungodo hagolo hayuko. Thaba ama loisinaba. Mamanaba kaisu laani. Rajensu pawai dokpa chatkre. Memchasu bazarda chatkre. Somdana bina amadi tombadu wari saduna leiringai. Thonganda gari khamkiba duda tombana. Hai, mi laaba male. Chado puthongnaba tawro. Binasu hoi hairaga imungda changkhre. Rajenga lekaigi halaniga changlai. Tombana. Kakhat biroi bai, somda. Rajen hoisu kakhatli aduga. Bhakti amta. Thariba bhaktuda fami. Aduga Rajen tapna. Tomba, wase, ai samna dum hairage. Hana daisu khangnaduna su leire. Aduga angang masensu tawga yauna tawba nate. Phara mataba haiduni. Ado tomba, aidi luhongbase khara thujinba pamine. Larik makhadusu adum punna taminanaba. Ado nangna kai khaliba. Ibai, aigidi ibai hoina fanina khanbado adum yazare. Aigidi karisu akaiba leijade. Rajenga lakminaba ahanamana. Adudi wazekta samjinakre. Mayamdu nokminei. Lekaigi yaifabigi mamanabi Rusina cha puthokduna pirai. Mayamna harau wari ngyak sanaraga Rajensu mayumdankre. Asumna numitisum haujinkibana yaifabi amadi thoyenbasu luhongkre. Thoyenbana yaifabibu asuki mati nungsizai. Yaifabisu thoyenbabu yamna nungsizai. Ingna chikna nungaina panba imung amoy na pali. Thoyenbaga yaifabigesu lairik makha tamthaminare. Aduga thoyenbadi thaba matawnaba hainakre. Thoyenbadu ayuk nganna loisili. Yaifabi changlaktuna. Dada, kaida chatoino? Ai ngasi thaba ama join tawdoine. As khangodene ko matamda. Dada ibani luhongbasu chahi madi hanjile. Thoyenbana yaifabigi manakta laklaga fami aduga. Sidaidi nang thaba waba suranuko. Aisu thaba ama tawdorabanina ichagi sanapoti mayam ama leiradabane. Is ikaidaba male. Is ikaibidedi. Amuk yaifabigi mabuga daida pairaga. Icha thoi baba chalukhige ko. As chalo cho. Thoyenba nomi taraga thokre. Thoyenbasu thaba ama tawjaduna nungaina leikre. Nongma bazarda chanaba haiduna loisili. Memchana. Ibunga ngasise noibu chaluranune. Imase mangha kya nungaitene. Thoyenbana. Ima kaisum khalunuda. Mangi wabu pochaise aiga punna leiraga lake tawne. Fare. Adudi nganna halaknaba tawko. Hoi ma. Yaifabi. Lao thengkraniye. Yaifabi thoklaktuna. Ima aikhoi amu chalokhige. Ani dusu bazarda lakladuna posai leiraba matung hospitalda changlamlaga lambida sumlai. Lamangoi kayoi taba mafam adaida gari adu start mutkre. Thoyenbana. Os faraktiba. Yaifabina. Dada yadraba. Yadre. Ado, pamuko, ay adum yengeba. Hoy.
Thoienba gari adu karida soribano khanduna yenglaga lei. Asumna leiringaida Jack amadi Mairaba magi mamanaba kharaga gari thauduna lai. Jack tu Thoienbu ubada bai matam kuinadagi ngaijaba mido asida leire lao. Mairabasu uraduna lao khongningasidi. Mairaba amadi iyai Jack moi ahum maridu Thoienbana laiba adu tamna lai. Yaifabidu gari manungdai Jack hoina lakpa adu uraduna pakhatna Thoienbada khangau gawi. Dada Thoienbasu yaifabida yenglaga nomi taraga aima kaidorage bema. Yaifabi pakhatna makhut aduna Thoienbagi tunglomda tillaga dada Thoienbadu mamai fad ontoktuna yengi haiduna taubaga mamai adu onsinba yaudringaida Mairabana pairakpa utubaduna Thoienbagi makokta safukanna thomjilai. Dada Yaifabi gari manungdagi pakhatna laurai. Aduga fat kumtharaktuna Thoienbagi manakta chinchinjaduna Thoienbabu magi mathada thamaga mamai aduda makut aniduna paiduna dada se kaisi tarui lao base hospital da cheba lao wasi haina mapi taba lepte amuk jekoidon sinduna makut anidu lonajaduna ai gi dadagi thawai dadi kanbiyo aikoina lankhiba soikhi yarasu apang minachani khanduna amukta ngkpiyu. Mairaba usitana ai leirang sisu yaramene laodana chingtoro makut asi pairaga. Nupa khara duna yaifabigi makut anidu paiduna chingkhali. Yaifabi makut anidu tintokduna dada Yaifabibu Jack Mairaba iyai mukhoi ahumgi mamangda pusili. Jack tu yaifabida munnenglaga bai hanagi fajaba handeni mase asi airaga ahumdu punna usitana no I. Yaifabi kapaga ibu nachan mangi kanbiyo aigi dadagi thawai sidangdi kanbiyo. Iyaina bai thengthaba kanade. Jack tu Yaifabigi manakta tapna machingadu faina noktuna masadu yamna chitabagi mongda haiduna changsilai. Yaifabida faramliba nupagaidusu Yaifabibu thadoi. Yaifabi maning hananduna tapna chatli. Adumaina tawgano aibu nachan mangni khanbiyo. Fattaba sagi wakhan chenba singduna Yaifabigi manakta asum naksinba aduda Thoienbadu hagotpadi ngamda makut adu tintokchaduna yamna wana mamit adu uyuiri pangduna Yaifabida yengjai. Yaifabidu Thoienbada yengduna kaujarai. Dada Thoienbagi makutta nupa anina nesinduna thambana makokta kharasu sokhibaga masa adu lepa fawba ngamdre sir chauna honduna Yaifabibu ningamde yengjai. Jack tu Yaifabigi makut adu tap fai. Yaifabidu yamna chakna kanna Thoienbada kaurai. Dada Thoienba handakti leizaba thauna pumba khomduna masa adu kanna muktangda khangogoli. Thoienbabu netuna leiramba nupa anidu sallaga dai. Thoienbadu makok ngaubana masa adu hairi tauraga ahumdugi manakta chensinduna mathabakta khompakna kaurai. Mairaba amadi iyaidu ngakpa ngamaudraduna uppaga dai. Thoienbadu Jack makhut adu tap pairaga laithali. Jack chainaduna khangba ngamdaduna kanna lawi. Thoienba asawa fathaba ngamdraduna kinna Jack mamaida hanjin thinjili.
Mairabaga iyaiga chinchinuna Thoihenbabu farami aduga mabukta kinna thilli Thoihenba mayadagi I tarai Yaifabidu Thoihenbabu fubiba aduda khamjanaba chinsilli adubu nupa aniduna makut nakan paiduna thami Jektu Thoihenbada mamit khani yengduna adaida leiremba utub ama paikhalaga Yaifabigi nakta changsilli Thoihenba wana khonjeldi thokta sonjai nate adudi tawbigano Jektu khangna noga yamna usitana Yaifabigi mamaida pai Thoihenbadu sauraduna chatke tawi adubu makhong aduda mairabana nongmaina kapi Yaifabidu kappaga adumaina tawbigano please aikhoiba mukta thadokpiyu Jektu Thoihenbagi manakta amuk changsilaga Thoihenbana makong nonthaduna leiriba aduda khadang adu inkhalaga Thoihenbagi mamai nakna changsilaga Kaisu leitaba tumit kangloi Jek engonda singnaba sai Hojikti kari sare noi Noi gumba ani hum lesinba sidine Khongyagi funa makenba gumbane khangaba Asiyairaga Thoihenbagi tunglamda chatuna Thoihenbagi nanganda khongpangna karai Thoihenba khadang adu lebakte isili aduga I mayam ama tarai Jektu amu Yaifabigi manakta lai aduga Thoihenbada yengi Thoihenbadu wana makhut adu tindokduna khonjeldi thokpa ngamjada wana lei Yaifabisu kappaga dumak lei Jek makhutna pariba utub aduda yenglaga noi aduga makhut animak utub aduda paiduna Yaifabigi mabukta kansili Thoihenbadu kanna laurai Yaifabidu mabuk adu paiduna wana mamit anidu kuptana Jekta yenglaga mabuk aduda kanna paisili machinda tapna ningamdana icha thoi Jektu amu Yaifabigi mabukta kansili Yaifabidu handakti mayadagi I orai aduga leimaida famthakre Thoihenbadu wana Yaifabigi manakta situna tapna changsilai abema Jek mairaba amadi iyai makoidi anidugi mata uraga khangna noi Yaifabidi mabugadu paisinjaduna yamna wana machinda solaga lei icha thoi mamagi icha thoi Thoihenbadu sitlaga lakpa adubada mapitana Yaifabidu wana yengduna kappaga masu makut adu tingthorei Thoihenbasu Yaifabigi makut adu fangnabaiduna laknaba wana honari Mairabadu changsilaga thengnagadawraba makut anidu makhong aduna Thoihenbagi makut aduna nesili Thoihenba masa adu khangba ngamdana makut adu satoaga makut anidu thangaduna mairabada mamit khani yenglai aduga ngamda makut anidu lebak makhada ngaklaga gwali makhong adu nongmaina pankhibai chaina su leibana lepadi fajana ngamde handakti iyaidu makutta thang ama pairaga changsilai adu bada Yaifabidu Thoihenbada chalo haibagi matagumna pitana thumatlaba awabagi sakfamda makut adu haiduna chalo haibagi matagumna tawi Thoihenbadu Yaifabigi manakta changsilai Yaifabigi manak yoromdaida khangaude iyaidu praprak jangsilaga tunglomdagi Thoihenbagi mabuk aduda faureng lengakpa Thoihenbadu iyai denglai Yaifabi mamit adu lauthoga Thoihenbada yenglaga leikre Jek amu changsilaga thang adu musatli Thoihenba mabuk adu kanna paisili Jektu thang aduna amu Thoihenbada hanjina chinjilami Thoihenbadu mamit uiri hogotpadi ngamda Yaifabida ningamda nengze
ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯖꯦꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯆꯦꯞꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯆꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯈꯤꯕꯩ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯄꯤꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ パイꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫